ألغي خلر فتوان والله بلا قالنا خبر معنى خبر ألغي خلر دوحنا سوتياتيالر يمجدك فمجدك دير يعني يالشي المسجد الشيشاني القديم ستاريني تشيتشنسكي دي ميشيك دير يعني عاد يزدي هو بيسكيقني تسع زرقا يحشمتي ديوت صوت четвертом году تسخا نختك صباح تشخان فактически شعر عين لايسا ويقوز دعبخاش ناخ تحقق كرها مدواتش أخشي دواتش تحقق بواخ مش دواتش والله ديوت صوت четвертом году اكتر حال تزرقي صار عيغا يولجيها فوسم ديال صامت سنز داغش مت ويناخ عديغا ماجد دير ياخش مش تخيتشو بوسو بخمبات موتشا سيدوش ألغي خمبات خمب ديوت صوت четвертом году ويناخ первый день زرقا يحشمتي اشتدي سوي اللي يحشمتي ده المسجد الشيشاني القديم ابو بكر صديق صرخ ويناخ حدا ماجد دير ياخش ديوت صوت четвертом году ده زرقا يحشمتي ماجد لن ننسى لن ننسى لن نغفر لن نغفر لن نبكي لن نبكي نغسدوي نغسدوي كاستيردوي كاستيردوي دلغردوي دلغردوي تكبير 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 تكبير. Я не хочу быть мучеником. Я тоже хочу жить. Иметь дом, детей и мир. Неужели? Правда. Я об этом прошу Бога. Но без свободы все это ни к чему. Это просто мечта. Мечта? Конечно. А что тогда мы делаем все это время? Заставляем ее сбыться. Народ маленький, зато за ним стоит дух очень большой. Тот дух стоит за ним, который еще не может понять этот мир, до чего может докатиться это все. А если у него большой, то он проигрыша не бывает. Тело можно убить, а дух его, он... приемлем для вас, как руководитель? Статус Чеченской Республики и его народа окончательно и полностью утвержден, и он не подлежит обсуждению. Обсуждению подлежат вопросы двухсторонних, межгосударственных, межправительственных отношений. Статус уже есть независимая, суверенная, навеки вечная Чеченская Республика Ичкерия. И он не подлежит ни с кем обсуждению, ни тем более с российским руководством.